Ba ditu, aku mai kitai mendingka siti jerita ti baru empai lama udah nyadi. Au. Aku keterubah aku macha iya tu nusi ka aku cherita tu suba uhh lama aku berunding. Lama aku bepikir. Ka ku ngumbai bula amai. Lama kebuah amai legi kita meda utai danjung aku ba dalam video tu. Bisi siti gambar, gambar anak iya nya tadi iya nya dilah anak iya nya tadi bechabang dua baka dilah ular. Nya baka ni ke cherita tu aram. Aku mai kita mending ke cherita tu baka ni anak itu tadi dilah anak iya tau bechabang dua. Au emm nyadi apai indai aki ini aya ibu Moses tu duai gawa ba kilang suba. Au baka selama ujung minggu pulai ke rumah au laban sida Moses tu ke sekul diau ba asrama duai dia meh hari lima udah pulai tadi. Pia mega laban sida apai enggau indai tadi ti gawa kilang aaa dua minggu sekali terima. Au baka nya tadi au kira ke bisi ngirum belanja bisi ngambi uhh iya tadi pulai ari school ari buding tadi duai ngambi belanja nya tadi au. Nyadi enti meh deh terima lemai nya lalu ngalu ke pasar sida tadi nyadi nyadi Moses tu tadi enggau aya ke benama Kilat semail enggau sida ke bukai entara duai laban ke bela berangkat bujang memagang taja pe nya pangkat aya tang kati nama nya pangkat nya sigi aya. Au tang nya tadi sama agi uhh berebak berebak sida nya tadi laban ke baru berangkat bujang magang magang tu ai. Nyadi sida ngalu pasar ne tadi mayuh meh nya tadi macam beli utai meli lauk beli ke ti nama nya manuk panggang babi panggang babi panduk kicap ruti meh nya tadi au. uhh Malam nya sida perlu begelumu begempuru makai laban ke bisi meli lauk. Maya makai sida tadi tachuh berandau enggau diri sebilik au betundi apan nama semua. Au berandau betunga makai sida nya tadi duai ngulam lauk tadi duai laban mai lauk mayuh dep beli. Emm terunda runda berandau sambil makai dia deh Moses tu tadi au laban ke agi ngulam lauk emm. Ngambi siti kerat babi kicap mesai tunjuk jari indu. Au tunjuk jari indu kitai kitai besai tu tadi. Benung ke ngunyah au uhh kati nama nya kerat babi ne tadi dia iya nyepi ngeli wai semetup. Asai ke bisi nganit utai. Kumbai iya nganit tulang babi tadi wai. Au laban uhh narai pikir bukai sigi pikir ke tulang babi tadi. Kanit tadi tu. Laban sigi pikir ke tulang babi tadi tu wai meda kering meh semetup bunyi iya kena gigit ngeli tadi. Iya perlu berumban-rumban ngambi utai nya dalam nyawa iya. Sekali udah utai nya pansut peda iya wai ukai tulang babi. Nemu kita nama. Tang meh siti taring. Au. Warna burak enda besai enda panjai mina manjai sinchi aja manjai tadi au. Aaa nama deh rawan mati Moses tu tadi laban aaa kati tau bisi taring dalam isi babi tadi tu ai. Iya perlu madah ngagi ini ngagi ibu apai indai semua. Semua sida ke benung makai sebilik tadi tu ai alit magang-magang ati meda nya. uhh meda nya ke nya tadi ibu lalu bejaku simpan dulu igat ni nemu tuah nuan kini pia ku ibu iya weh lalu timbal ini iya ari tisi nyin uji balut ti igat enggau kertas simpan selepak tiang tebelian atas perindu seduai diaya nuan kilat dia lagi nyangka nya bisi kenyap nemu iya madah deh. Pia ku ini weh. Laban ke Moses tu uhh udu tinduk begulai enggau aya kilat nya duai. Munyi ku aku tadi taja pen pangkat nya aya tadi tang umur enda jauh berebak berebak sida nya tadi. Udah tembu makai apan nama semua jam chukup alai ne ninduk kediri sida pan lalu tinduk. Dipenda kitai jerita nyadi jam maya nya nyu kira iya udah dini hari dalam au. Enda mukai-mukai Moses bisi kenyap mimpi. Dalam mimpi nya dipeda iya, iya tadi wai betemu enggau siku apai tuai orang. Ngena baju burak panjai ngirit tanah sereta umbas iya penuai. Bulu mata, buban janggut, buban meh tadi penama semua. Dalam kenyap inya tadi dia Moses lalu nanya aaa petuai nya. Nanya kediri ba dini alai Moses nya diatu pia ku tanya ne tadi au. Aaa aki tuai nya perlu nyaut uchu anang nuan takut. Nyadi menua ke alai nuan diatu iya nya menua Panggau Libau au nyadi aku tu aki lalang diau ujung setakat rumah enggau orang ditu. Pia ko saut aki tuai nya weh madah kediri aki lalang. Emm Moses perlu gining gining amat bisi rumah ga deh peda iya tadi duai nya tadi bediri ba tengah laman. Dia Moses meda besai besai wai tiang rumah sida nya iya ke begantung tinggi amai. Enti ke disema dua iku merap tiang nya enda meh kati ne nya besatup jari nangka pemesai tiang nya tadi. Meda pia nanya baru Moses entadi. Ndai aki lapa aku tu tetap tau terengkah ditu deh pia ku iya. Emm aki lalang perlu nyaut enda uchong. Enti dia agi ingat nuan malam tadi bisi makai isi kerat babi bisi taring dalam kerat babi nya. Nya ti nuan ka nemu nya ngeli aku nya uchu. Pia ku aki tuai nya weh bejaku. Aaa Moses pepeli ja mata enda munyi apa nama semua tekenyit ninga nya madah taring tauka ngeli iya. Uji pejam ke dulu mata nuan uchu. Ti ku ngasuh muka lagi baru nuan muka baru. Enti ku ngasuh chelak lagi baru nuan chelak ke baru. Pia ku aki tuai nya wai ngasuh Moses nya tadi nama deh Moses mejam ke mata iya. Tak baru besatup au kulit mata atas kulit mata baruh tadi sepi iya wai seniup ribut mansa mua iya. Beganyang aja utai nya dia begegar begetar aja utai ba tanah dia dasai ka Moses. Aaa dia utai tadi penyu udah terenah magang dia aki lalang pan lalu ngasuh Moses nchelak ke mata iya. Nya uchu. Udah tau nuan chelak ke mata nuan diatu tang nuan anang tekenyit lagi belubah-lubah begadai-gadai. Pia ku aki lalang weh. Aaa maya Moses ke keti nya chelak ke mata iya dia iya meda aki lalang ke bejaku nya tadi nyau bebali nyadi siku ular wai. Sei amai ular ne tadi. Nyadi maya nya dipeda Moses ari tengan tubuh iya ke perut tadi ke atas ke pala kin endang meruan tubuh aki lalang lalu setengan pusat ke baruh kin tadi iya nya ular beti sio besai tang penyelai tadi iya nya tadi uhh bechurak burak dia aki lalang pan lalu bejaku. Uchu. Aku ngena nyentuk madah ngagai nuan. Nyamai ga nuan dah nemu sapa aku. Aku tu bunsu belalang tau mega bebali nyadi manok sabung keling. Kebendar iya aku tu tadi nya Bungai Nuing. Au aku nyaru diri deka betemu mesan nuan uchu. Dinga memanah ke utai ku aku tu legi. Emm nya taring ke dah temu nuan nya tadi nya sigi diberi aku ungkup ke nuan. Tang amat meh nya diberi aku ke nuan, nuan ngibun iya ke ngempu taring nya ila iya nya ukai nuan. Nuan diatu dasuh ku ngibun nya dulu orang ke patut ngibun nya ila iya nya anak nuan ke lelaki. Dia maya nuan ngibun taring aku nya uchu. Ati nuan mudah deka ngeransi ringat tang enda lama. Tang jari anang datai ba tubuh orang lebuh maya nuan ngeransi ringat nya laban bisa nya. Sema ku jaku dipegai digenggam nuan aja tubuh orang nya tau memaram abi iya. Emm chukup taun chukup bulan intu meh enggau piring ading apan nama semua uchu. Nyadi anak nuan keterubah deka pansut ila iya nya lelaki au ngan jaku ku tu nyadi anak nuan lelaki nya ila. Alu unsut nuan ari pala iya nyentuk ke punjung kaki iya. Udah nya tadi unsut semua selepak tubuh iya ngena piring eh ngena taring aku nya tadi uchu. Iya bama udah besai la beberita mai anak nuan nya. Enti iya bejaku bisa utai sebut iya enti iya bejalai dini dini alai endur tujah iya tetap rembus datai din ke deka ati iya. Nyadi anak nuan nya meh ke mai tuah limpah ngagai seduai melaki bini la uchu. Ajar iya bebasa ke orang awak ke mereti ke orang awak ke baruh ati enda sumbung enggau orang nemu sinu kasih ke orang. Anang irau nuan anang irau nuan uchu aku. Meruan bisi meratika iya. Aku meruan bisi nyaga nitihka singkang kaki iya. Laban iya laban iya udah ngibun taring aku. Emm tambah mega anak nuan nya ila inya bisi nguan darah purih pantih sida keling kumang. Nya meh ke danjung kami enggau seduai melaki bini dia ambi ke bisi nyenggau nyaga begulai enggau seduai ti. Pia ko aki lalang wai. Moses ngam bengap bengap aja degi degi dia ninga utai ko iya. Pengudah ke nyebut munyi nya tadi dia beribut baru sekali ngempas. Au peda nadai agi aki lalang tadi wai nama ne dalam kenyap Moses tadi iya nya ke degi degi tengah laman iya perlu dani ari tinduk tadi. Ari maya nya sigi nyunan tu jauh endar nentu lama endar nyuka kerebak tawas. Emm Moses ke dani ari kenyap tadi lama ai duduk wai ngenung ngenang sereta bepikir berunding ke kenyap inya tadi. Enti enti iya ini waki enggau api indai dani tadi alai akan usi ke mimpi tadi tu wai. Emm dipandak kitai jerita udah dani magang magang sida iya. Aaa dia meh maya sida ngirup kopi pagi ba dapur Moses lalu madah nusi ngagai sida iya nama kenyap Moses tu malam tadi. Emm madah meh tadi sida ke bukai tadi bela tekenyit magang ninga kenyap nya tadi tang manah amai udah nya tadi dia dia niang ibu Moses tadi pan lalu nyaut iya madah kediri. Sebaka enggau iya bisi kenyap. Tang kenyap ibu tadi nyelai mimit. Iya meda Moses tu melakang ke ibu iya. Benung bejaku enggau ular burak. Sei amai ular nya tadi. Kangau kena ninga, kangau kena malik Moses dalam mimpi iya tu ai. Deka ibu nya ngelawa kin takut laban meda ular nya besai. Nya baka nya ka mimpi ibu tadi. Ninga mimpi ibu tadi baka nya dia deh uhh Moses lalu madah. Kebatang bendar iya ular ke dipeda ibu tadi iya nya bunsu belalang tauka bungai nuing. Pia ko Moses wai. Apai. Indai aki ini ibu aya tadi wai. Udah ninga iya nyebut nya bunsu belalang bungai nuing aaa da nengenu magang sida iya wai. Tekenyit au ninga iya madah baka nya. Tang mai alit ati enti ba dunya nyata kitai diatu. Ular belalang tadi bechurak chelum. Tang dalam kenyap Moses enggau ibu ne tadi wai bechurak burak. Nya nyelai ne tadi au nya mini nyaut dunya sida ina sebaka dunya kitai. Sida iya ba atas din tau ajih au tau bebali nitih peneka ati sida iya. Bah aram enda laun kitai lalu mutar ngatur ke nya seduai dih nya meh kitai tu diatu. Pia ku ini wai madah agi Moses enggau ibu iya wai nama ne sida perlu ngambi manang nyadi manang pan ulih enggau sida iya ngadu pengawa nya uhh dipenda kitai jerita. Udah semua utai tembu magang dadu ke manang piring mega udah diatur ke magang-magang manang pan lalu belabuh. Au bebiau. Benung ke nyebut leka biau ari sa dua tiga empat lima enam tujuh ku iya dia ari penari dia ba langit din ke benung iya panas bisa ne tadi meletup sekali nyitar munyi lalu dia lalu diulu ke enggau ujan nyala. Au uhh bala bala peperening pemua diri empu. Nya iya iya manang nyudah ngangau sida datai, sida pan lalu datai tekala nya terus. Tembu manang bebiau dia manang lalu bejaku mayuh utai udah diatur aku ngelama tu udah dadu ka aku. Tang tu meh keterubah iya aku bebiau ba langit din guntur sekali meletup lalu di ulu aku ujan nyala. Chukup bisa utai kita tu ila igat. Pia ku Manang weh. Manang nyalu mesan mega enti anak iya ada au mesti ne tau enda unsut enggau taring uhh ulah belalang nya tadi ba tubuh ila au. Pia ku Manang nya weh iya madah baru. Ba tubuh anak nun ila sigi bisi utai nyelai nyadi. Tang kitai bala enda nemu ni kemaya nama utai nya. Nyadi uhh besampi aja ngicha ke sida panggau libau bisi nulung anak nuan ke jemah hari ila. Au pia ku manah nya wai pengawa perlu tembu udah meh Moses tu tadi ambis sekul kira ke bisi uhh lima taun baka nya iya pan lalu bebini. Dua taun pengudah seduai jadi melaki bini dia da bini iya wai enda mukai mukai lalu betubuh bisi au betubuh bisi uhh takah semilan bulan ari nya bini iya pan lalu ngada ka anak seduai Moses. Betul utai dipadah ke aki belalang. Aki Lalang. Anak keterubah Moses pansut tauka ada ke dunya iya nya lelaki. Au. Iya ga burak manah amai gamal iya tadi wai ga ganggam mai isi iya. Maya iya ke baru ada nadai utai nyelai nyadi uhh kati meh nya ba anak entara duai tang nyu takah ke umur anak tadi udah dua taun tiga taun au. Nya meh Moses seduai bini iya tekenyit meda dilah anak seduai iya pengudah anak nya dua taun nemu misah tauka bechabang dua baka dilah aki baka dilah aki lalang iya. uhh Mula ari nya meh seduai melaki bini tadi ngiga orang tuai ke nemu pasal utai dilah ne tadi nama ke baka nya. Dia orang tuai madah uhh Dilah nya tadi nya dilah santa. Enti ba adat lama ke orang kelia ngembuan dilah santa tauka bepanga dua ne tadi iya nya orang ke tuai kayau tau serang tau ngayau tau mulau pama bejaku semua bisa nadai siku berani mantah sereta nyaun. Pama ngatur serang jarang balang tang suah menang. Au. Pia ku orang tuai wai tanya meh mayuh orang tuai semua madah munyi nya magang mesti seduai bini enda munyi mina ngauk ka aja. Sekumbang anak seduai ne tadi ada nama utai ke tusah muntang magang nama utai ke pedis deh ulih mujur magang diputar ke seduai iya siti siti utai nya tadi mujur magang. Pengudah seduai iya tadi. Ngada ka anak lelaki entadi. Deka madah mayuh duit baka orang nadai ga mali bula tang utai nya bisi belama taja pemimin enda nemu putus chukup genap belama. Nyentuk ke diatu Moses tu tadi wai bedau berani iya ngunsut tubuh anak entadi enggau taring uhh ular belalang tadi. Taring nya diatu. Dipadahka Moses, mula-mula suba sigi penuh taring tang diatu iya udah nyelai. Tengah-tengah antara pun enggau pala tadi bisi batu mimit musin tauka engkilung ba ujung taring nya. Au ujung tadi mutat enda tajam sereta munchung deh. Em kala mega Moses tu nguji meri orang bukai. Tauka meri siku manang taring suba laban Moses takut ngibun iya. Tang takah seminggu aja udah nya manang datai baru nganjung uhh taring tadi lalu nganjung piring minta ampun laban iya nya seminggu sakit nguan kati nya taring nya. uhh Engka niat iya bisi enda manah maya nguan nya suba ka nya iya sakit pelaba ku aku aja metu au. Diatu anak Moses enggau bini iya udah manggai lapan taun au. Taja pen udah lapan taun, Moses tetap enda berani ngunsut anak iya tadi enggau taring nya laban munyi ku aku pun mula tadi enti Moses berunsut ngena taring nya eh anak ne tadi dia deh ukai nama Moses tu bedau berani ka ngunsut anak tadi laban Moses ke Kati nama nya ketuai ne tadi laban Moses empu enti megai taring enti ngibun taring nya deka ringat angat ati ka amai belaya nya maya tadi enda kempang ati ngusut ngagai anak iya ngagai ke anak tadi nyau pedih ka jaga iya. Ke nya nya tadi au uhh. Amai kita empu bisi meda gambar dilah ke danjung ku nya tadi amai bechabang dua. Mula-mula agi mit enda peda. Au nyu udah lama besai nyu setaun diatu nyu dua taun nyu majak keti menya berupai ayan da taring uhh eh kai chabang dilah tadi tu ai. Nyadi gambar taring nya aku enda sempat ngayan ka kitai laban Moses tu tadi nadai ba sibu laban Moses tu tadi nadai ba rumah. Nyadi taring nya sigi tinggal ke derumah au nama kebuah iya ngamai ke ba kanan laban taring nya angat au. Enti iya pulai ke rumah ila ngambi gambar baru iya meri ngagai aku au ila aku mantai kitai. Nya enta au nyadi nya aja kenang kitai ke nyadi nya aja kenang kitai sekali tu cerita kitai sekali tu manah amai au cerita cerita ti amai udah nyadi ba pengidup Moses anak enggau bini iya. Nyentuk amai enggau utai dipadah ke te nya nya tadi ular belalang tadi tu ai untung amai ku duai. Kira ke naka tu aja kenang kitai sekali tu nya aku Bujang ari Panggau Libau nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja ila kitai betemu begulai baru ba cerita ti deka datai anang ninga semua support channel tu siga semak selalu. Bye bye.